haina hai lamsugo sini saving generation blogo norokno khaboi khukbai kisuta samung bijini bagai ang norok bai kwrung maya ba up to date rimaya ngi tongkha iko nadi miya sarik sanjao je hejamara subising adikulo khoroknui draksane rok manjakha aboro ongkha ayang subising ni buri khoroksa Madhumita debroma tai bini logo tongo ajash debroma ayang murabari ni tai borong yago sushi mankha tai kotrabo mankha drugs borok tini salchaya borok no chini je anti drugs team ajash moba hinke sarbar manjakha Madhumita je buri bo hinke 3 bar manjakha haipono borok ni auto mung saria norok nugunya mankhana nade borok tabuk bo lachia kiriya bihia klai borok drugs nai tongo oro sana na ima ka haise borok ni kuno future kre borok ni kuno life kre kha tamni hinke je rongnai cherai rongnai borok hinke bo salcha baino wasa manjama baino rongkhamo aboni bagai ang jotono koina musungo please jara je drugs nai tongnai rok drugs ta nadi norok sak hamnani chaitok de hai kaba rehab center thangai tongudi hamdi drugs na khanke bisuk hamya norok objotono saimano ikon paithogo borok no guardian rok na phaikya norok nuguni mankhana sine o saving generation blog no norok subscribe khlaidi share khlaidi amsuk abo haisrai rok tai tebo tongko norok nuguni amsa yo o area wo abro 3-4 bar no manjak borok taisa haino goguri oi rehab center ni thangi phayo 3 mas 4 mas angka taisa nogo phake taisa sawo angka abo haisrai rok kwbangma tabubo mokol bwskango nugui tongo abo judi tabuk kasui rok maya hingke abono judi drugs no katiroi drugs ni mukto khlaya sak sino o thinang o bobishot o future black derai thanai tamni hingke norok saimano drugs emon erokom drugs erokom pura sak no nosto khaimani yagulo no bini poribar bini bihik busa bini jati gusti blep ko tektok klai thango problem ngi thango tamni hingke bisibag buma bu fatebo problem face ma khayo tamni hingke nijini busa sai tongmani bagai tai taku bukong hingkai tamni bagai opoman ungu bisibag abo hairok no chung nugu prai somoy no angka o drugs anai rok ni karonoi tini buma bufa suicide khaimarok tongo abo hai kwbangma case abo hai kwbangma nukha mokol bai thango bo tongo tai norok ni kami amchai rok bo ungui mankhana abo hai drugs anai rok ni nukhungo bo hai tekto au phadi sungtai thansa khlaiye bakha baksa khlaiye o drugs kasulaitini tai minimum sungtai 3 years ঠিক ভাবে হর সাল নাজমই जों সামং খাইथांखाय চিনি थिनां भबिष्यत ताइसा आगिनि जागावनो फिरगै सफायनानै आं खाखायो चिनि सेभिं जेनेरेशन ब्लग न नरक नाय तंदि तै सब्सक्राइब खालायदि हामबाय।